Añára zinícor kiyólla hái? Añár torfóttu ekkán duniyaire itihas zana foredde. Bormar sorkare aziya azad faiyé dé 77 bosór óiye. Bec zuni hísab cúru óiye dé 2012 Jumor 3 tarík óite cúru. Te Bormaye azad faiyé dé 77 bosór óiye, yar age eddúr zuni hísab no goré. Tóile añáráre decór hók diya forer bóli, añárar decór hók kúñzoiya zettót óiye. Te zuni hísab keéngorí goijjé en hoilé, 2012 Jumor 3 tarík hodún zomaat ola, ítara tobligi zomaat loi aiyóre de asé Arkanor mazé de asé tará zomaat gurafira gorédde, eçé zomaat íba abbar wafes Rengun gólor goi de eçé Tongur Moge de asé garittú lamaiyóre ítarare cóhid gorí félaiyé. Accíl de 10 zon. Añáráre zuni hísab goríbar ekkán rasta goijjé. 2014 mazé ta gom seráng hoiyé de asé luwóre seráng kók goijjé. Añára zati Ruáingga hísabe añára Ruáingga hoiyar, añáráre ki no goré, ítara añáráre kúam Bangali hoiyére, te aññí 78-ot rifuzi óilam, 78-ot Nakama Saisere loiyére de asé, Bangladecór mazé añáttu rifuzi ówa óiye. 14 mazé ki goijjé, ta gom seráng hoóde íbattú añáráre de asé, íte marum goijjé, kúam Bangali banaiyé. Ei añár ziyán zormoni seráng, Ruáingga muúe seráng accíl, yíanor ekkán de asé, mitthu de asé, añáttu ehón ehón asé. Añár Ruáingga muúe seráng yíanor mazé leká asé dé, ကျားတောင်ရုံးနဲ့ နရရှောင်အုပ်စု ပုထုပ္ပရာရွာ မွေးသူ စုလတန်ဘာဇီ အဖနာမည် မဟာမတ် အမိနာမည် အရှုဘနု အလုပ်အကိုင် လေးလုပ် လူမျိုးဘာသာ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုး အစ္စလာမ်ဘာသာ စရန်ကိုင် အာရာရှိ လမ်းမဲ။ Añára to sorkarottu añáre Ruáingga do en no hoi. Añár zati Ruáingga dé, sorkare yó zane dé, sorkare de asé funzen loiyére de asé añáráre yían Ruáingga muúe seráng thók gorí di félaiyé. Aziya Ruáingga nái bóli hoiyére 2014 mazé zettót ta gom seráng kók gorér añára Ruáingga hoiyí, 1990 sór mazé 92 rifuzi fargaraiyé diya. Ei rifuzi fargaraiyé de íbaré kúam Bangali banaiyére, kula hale bekkúnoré de asé kúam Bangali bóli hoi nam di, Ruáinggar nam man tará añáráttu buzái felaibálla bóli sar. 2014 mazé bút loibar cót añárar Ruáinggar kun nombor 914. Tóile añárar Ruáingga noóile Ruáinggar kun nombor ká asé? Ruáinggar kun nombor íbar Bormar palimenot asé de dhairek. Íbar añára 914 íba loiyére, añára ta gom seráng goríbar cót añára ki hoiyí? Añára Ruáingga en hoiyí. Ruáingga hoiyí mottóre, íte añáráre ar ta gom seráng, luwóre seráng zibá Bormar 135 zat, añára de 136 zat. Ei hísabe añáráre 136 zatottú añáráre haçi félai, mani 135 zat loiyére de asé te ta gom seráng kók gorí félaiyé. 2016 mazé 9 Oktoboror mazé Ruáinggar maiyafuaindóre zulum goijjé, górgin farain fura di félaiyé, gura fuain unin mela di félaiyé, bura manúic zorai di félaiyé. Eén teén goríyére 9 Oktoboror mazé 90,000 foijjonto manúic Bangladecór mazé ri no fare. Ogostor 24 tarík bicíbbar. Edin bade giyé duwa faraite, bade de asé dhorong, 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 tera ottu guli maijjé. Hoiyére eto raitto sorkar no aibó, dhahait aiccé bálla, añáráre dhahati gorí bálla. Eén hoiyére báfiyére, manúic de asé uzaiyére de asé, átiyar maredde ítarar gaa uzu giyé. Eçe gaa uzu giyé de átiyar de asé bekkún maincóre salai, manúic bekkún fúrai felaiyé. Tóile ei hísabe íba óilde sorkar. Maincé thaijjé de dhahait, yá maijjé de sorkar. Sorkare hoó de hún bekkún aiyé asé, eén hoiyére de asé, fara bekkún de asé, dhang, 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 guli mari mari, loncar mari mari, fura diyére, manúic bekkún de asé, farattú nerai di felaiyé. Te fara furi gile hoçé táibo, háiddo furi giyói, beggín furi giyói, goru sólodde furi giyói. Tóile bela añára e farattú ar farat aiccí, e fara furi giyói, e farattú ar farat aiccí, e fara furai di felaiyé. Eén goitte goitte ekkuare fátiyar dhála bai, ekkuare bekkún aiyóre farai, bade asé Bangladecót agilam buijjé de rifuzi. Ibá óilde boro bodda uggúa jinis abar campaign.